temmawari, tennawellang esso, riala bokong lao mangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama saya, Elias Channel. Dan pada kesempatan kali ini, saya hadirkan video khutbah Jumat yang berlangsung di Masjid An-Nabirah Labalili pada tanggal 16 Februari tahun 2024. Selamat menonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa barik wa sallim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, wa liya'lamallahu alladzina amanu wa yattakhidha minkum syuhada. Wallahu la yuhibbudz zalimin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ayyuhal hadirun, sidang jemaah Jumat rahimakumullah. Tak terasa pergantian waktu. Nappa mua sedding kita berada pada bulan Rajab, uleng Rajja. Sekarang kita berada pada bulan Sya'ban. Yang tenri sedding matu labe uleng Sya'ban, kita masuk lagi pada bulan suci Ramadan. Iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Hari-hari itu akan senantiasa berganti. Waktu akan senantiasa berputar. Keadaan akan senantiasa berubah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kalau dulu matatta macakka mupa ipake makkita, sekarang mata kita sudah mulai rabun. Dulu matatta macakka mupa narekko ibukka Korang ibaca. Sekarang mappammulani diulle baca Korang narekko de'pa makkacamata. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Telinga kita dulu macakka mupa ipake marengkalinga, tapi sekarang sudah mulai tuli, mappammulani mataru-taru. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Sekarang ini engka natitipkangngi Puang Allah Ta'ala waramparang. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala asogireng engngerangngi. Tidak perlu berbangga-bangga dengan kekayaan asogireng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba silalona irita tau sogi, silalona to irita kasi-asi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Tidak perlu berbangga-bangga dengan kekayaan yang Allah titipkan. Waramparang dua bawang sipa'na. Narekko tennia idi salai waramparatta, waramparatta salaiki, maka tidak ada yang perlu dibangga-banggakan dengan harta. Pangkat dan jabatan maksimal dua periode pasti noni, maka tidak perlu berbangga-bangga dengan jabatan yang Allah berikan. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Terkadang kita Allah titipkan sedikit harta, nawerengngi Puang Allah Ta'ala asogireng, ipandang-pandang remeni, ipandang-pandang entenni padatta rupa tau. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala pangkat dan jabatan, irita mariawani padatta rupa tau, ipandang-pandang entenni padatta rupa tau, makkeda aga toro yanu, namu melo e nanre taggenne to. Aga toro yanu, namu na melo nabalanca sawala to. Tidak perlu kita pandang-pandang enteng. Nasaba banyak sangadie, bisa jadi orang yang pernah kita pandang-pandang enteng irita mariawa, mateki, weddingngi jaji alena kairi kalebboke burutta wettutta mate. Nasaba depa gaga sejarah makkeda engka to mate, alena muto kairi kalebboke buruna. Bisa jadi orang yang pernah kita pandang-pandang sebelah mata, ipandang-pandang enteng, weddingngi jaji alena jairengngi kacita ri wettutta mate, maka jamua to mabbangga-bangga dengan apa yang kita miliki. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Selagi mampu mupi massempajang ku monrinna imangnge mabbere jama, lo mettoni liseki masijitta, Masiji An-Namira, iliseki nasaba bere jama, massempajakki ri monrinna imangnge. Sebelumki risempajangi ri monri olona imangnge. Magala mupa nawerekki Puang Allah Ta'ala jappa-jappang, masih mampu kita angkat kaki berangkat ke masjid. Akka mettoni ajeta lao ri masijie sebelum kita diusung terakhir kalinya berangkat ke masjid untuk disalati. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala jappa-jappang, macakka mupa matata untuk baca Korangnge, baca mettoni Akorangnge sebelum Al-Quran dibacakan kepada kita. Lalu dari semua ini, aga na melo icapai, aga na melo yang meloki mantaji maga, tentunya meloki mantaji tau makanja linota, makanja aherata, naniga na tau makanja naseng Nabitta. Makkeda Nabitta riasengnge tau makanja, khairun nas, sebaik-baik manusia, sikanja-kanjana rupa tau naseng Nabitta. Niga na naseng Nabitta tau makanja? Makkeda Nabitta, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sikanja-kanjana, sikessi-kessinna, sebaik-baik manusia kata Nabi, riwereng umuru malampe. Tidak hanya umur yang panjang, wa hasuna amaluhu, pede makanja to amala'na. Pede macua umurutta, pede rajiki mabbere jama. Pede macua umurutta, pede rajingi sumbangi masijitta. Pede macua umurutta, pede rajingi sumpungi sisumpung lolota, menyambung silaturahim sama yang akan kita laksanakan nanti setelah salat Jumat. To manre sama-sama, makan berjamaah sama-sama, silaturahim, iyanaro naseng Nabitta tau makanja. Pede malampe umuruna, pede makanja to amala'na. Tapi niga naseng Nabitta tau makaja? Man tala umruhu, riwereng umuru malampe, wa sa'a amaluhu, pede makaja to amala'na, pede macua umuruna, pede makuttu lo masiji'e, pede macua umuruna, pede makuttu mabbere jama, pede macua umuruna, pede makuttu massumbang, iyanaro naseng Nabitta tau makaja. Tentu e meloki mantaji to makanja, tergolong ke dalam hadis Nabi, man tala umruhu, riwereng umuru malampe, wa hasuna amaluhu, mamuare nawerengngi Puang Allah Ta'ala umuru malampe, na pede makanja to amala'ta, riala bokong temmawari, tennawellang esso, riala bokong lao mangolo ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala, mamuare Puang Allah Ta'ala nawerengngi ajappa-jappang, nawerengngi Puang Allah Ta'ala adisi-disingeng, kesehatan, umuru malampe, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala jama-jamang linota makkutoparo pemeng, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala akhirata. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Oke, teman-teman, terima kasih yang sudah menonton di channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.